Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar mazé asó de Rohingya ókkololla kessú zoruri sebok ehón soledde thaimor mazé onoráttu musibotottú basito mone hoódde hoddé hoilé onoráttu aziyar video fúnon sa, onoráre añí kessú zoruri hotá zanaiyum. Kiyólla ehón soledde thaim inor mazé social media mazé adde ar personal zindigir mazé Rohingya koumor babute ki ki hálot ókkol soledde yíanolla. Añí hás gorí hotá yián clear gorim de foila cúruttu, Rohingya hoódde íba uggúa endilla koum, ze koume beci duk, ocánti, perecanire bordac gorí fare de, Allaye banaiyé de endilla uggúa koum. Buijjó niya? Onoráttu hámica hotá yián monot raká foribó ek lomborot. Dui lomboror mazé añí foila cúruttu social mediattú onoráre cúru goríyum. Social mediar mazé ede híte maincé añárar babute ze honó kisimor hóraf leká lekíbo lekók goi, zendilla naforoti boyan bazi maribó marok goi. Yar baade ziyán hoibó hoók goi, ede híte maincór, mani endilla samot baziyóre lage de, endilla mikká goríyóre honó kisimor añárar hotá video sáñtiyo nohoiyum Molai zubanor mazé. Yar baade ze honó zubanor mazé comment diyóre nohoiyum, yián beci zoruri ek lomborot. Dui lomboror mazé, ehón soledde thaim inor mazé añáre kessú Rohingya bái inde añára Rohingya koumor kessú video diyé sede dahá giyé, especially TikTokor video, buijjó né? Añí TikTokor mazé nogóli, TikTokor honikar video nosai, honó live type hoddin odde beluma nogorí. Te eçé Malaysiat de híte maincé soledde thaim inor mazé Rohingya koumor hálotor uore endilla Zoom video call mani live goré de eçé sair zon, fañs zon, só zon join óiyore Rohingya koumor babute hotá hoódde endilla beci beci video ókkol asé. Zinor mazé ede híte maincór bútore kessú maincé hoódde Rohingya hoódde íba hóraf koum, fosara koum, ítara beyaddop koum, ítara nizor asól hákikotore forai fela, azza fazza bout dhoilla hotá hoó. Toi ítara añárar decór mazé táki nofaribó, ítara añárar decóttu bair gorí do, en hoiyóre kessú hoóde dahá za. Ar kessú maincé ki hoó, thík asé, tuáñra ítarare bair gorí dibolla hoórir, bair gorí diba hoçé, ítara zaibo hoçé, ítara Bormar decór mazé zulum háiyore, ítara dec yíanottú basiyóre dec inor mazé aiccé. Toi dec yíanor mazé aiyé baade yíanottú ítarare hoçé de feçaiba, hon decót de feçaiba. Toi duniyar mazé endilla kessú dec ókkol, zetará refugee ókkolore kobil gorí hoiyóre endilla sign goijjíl de dec asé, ítara yó honó hon nolor, buijjó né? Toi tuáñra bola zuri goró den hoileyo keéngorí hoçé de feçaiba. Yáni asán zuban mazé hoitó sá den hoile kessú ede híte maincé Rohingya koumor mukálef hoó den hoile kessú maincé Rohingya koumor hemayotor mazé hoó. Ar kessú ye mazé maijja tákiyóre ede hítare ke notani, Rohingyare ke notani, reality asól hákikot ziyán niki asé de asé, mani hon decót de feçaiba, hoçé de feçaiba, hondilla goríba, yíanor uoreyó ítara mocuwara ókkol de de dahá za. Éçe bútore abbar endilla live ókkol inore, live or mazé join noi baade yó maincé fúni fare. Buijjó né hotá inore? Lekin añára Rohingya koumor bútore kessú maincé ítarar live ókkolor mazé join ó de dahá za. Buijjó né? Are añí honó in añí sai de no, kessú bái inde di aiccé ar kessú maincé aró hoi aiccé. Yíanolla bóliyore úñciyar gorí diye, buijjó niya? Sirif soledde hálot inor mazé kessú kessú sis nizor koumore lekí adde, lekí honóttu are video sáñte hon bála beci táki buzí fare fán, añárar koume ar oinno zone yó yíanor babute honókkan negative báfi no fare fán. Te añárattu hotá yían buzá foribó de, ítarar live ókkol ziín niki sole de asé, yíanor mazé añárattu join on zorurot no. Join óiyore hotá hoó yó no forer, nizam mariyó boi táa no forer. Buijjó niya? Zar hotá te hoók goi, buijjó né? Mani naforot goré yó naforot goríbo, hákikotore dahái do, ye hákikotore dahái dibo, asól hotá yían ek lombor mazé zoruri. Dui lombor mazé hoilé de bái enol, ehón soledde thaim inor mazé añára Malaysiar mazé así, kessú códor inna mani gorif así, ar kessú honó boite feçe bade soli farodde asé, ar kessúre Allaye rahám goijjé, thiañ foicá, don sompoti, gari gura, bout dhoilla táibo de táibo, buijjó niya? Lekin hotá yían buzá foribó de kiyán hoddé hoilé, soledde thaim inor mazé dahónottu are cupai rakón beci zoruri. Buijjó né? Dahónottu are, social mediar mazé ók, yáto personal zindigir mazé ók, asól zindigir mazé ók, buijjó né? Dehónottu are oinno zonore, buijjó né? Nize ziín niki, ziyán asé eri, buijjó niya, lukai rakón beci zoruri, cupai rakón beci zoruri, buijjó né? Ar soledde thaim inor mazé onora hoi faro, zar zar boitta te te bekkún video tulai ói giyé goi, mani añárar koumor hotá hoidde no, zetará niki Rohingyar fise foijjé eriya, buijjó né? Fottí ekzone yó no, ziín naforot goré kessú manúic asé. Te ziyót fa, ziyán fa yían video gorí feler, baade Bangla óileyo Rohingya, Malaysia decíta zibá niki uggúa giya asé uá, orang asli hoóde eri murar bútore táke de, ítarar siyara yó saite saite hoóde de ekka ekka Rohingya dhoilla thuo. ítararé yó Rohingya, bade oinno de íta ze honó ki Rohingya, Pakistaniye saikel sola de ín yó Rohingya. Te ze no ók, ín añárattú honó duggún gorói aiyé, gorór mani ínoré clear gorí doi aiyé der. Te ehón añára tuáñra ínoré clear gorí didde hoilé, no didde hoilé honó effect no foribó. Te ar ze niki hálot soledde asé, ín honó zindigi bór no tákibo, 2020 mazé añára deikké endilla hálot Rohingya koumor. Toi fúrai giyé goi kessú time social media mazé soillíl, ódode zar zar zindigi mazé tete. Te ehónor time mazé ze decór mazé soledde asé, eri hoi faro, ítarattú oinno honó topic ó nai. Te hísabe topic ziyán soledde asé, yían loi gorom óiye. Mumkin endilla ze honó kisimor óite fare, ze honó hókumotor, yáto boardor, ze honó kisimor topic ait fare, e time mazé yían foraiyóre maincé uán loi dua di foribó, e time mazé fore zaibói. Te hísabe hobolla saidde yían, tuáñttu gari asé, saikel asé, tuñí ze honó zagar mazé mas, torhari, ze honó kisimor bica kina goró, yáto tin sakka wala ze niki giyar oda toda asé, ín loiyóre mal saman añço, bisi buru tuo, ze honó kisimor goriba goró, buijjó niya? Toi faille, toi itta time olla bóliyóre sobor gorón, ín no gorón, beci bála beci. Kiyólla hoddé hoilé, zoledde onor mazé añára petrol dhali fán endilla mikká zaga ór kiyólla, zetará niki añárar koumor fisé foijjé de asé, ítarattú noya noya topic ókkol aiyér. Buijjó niya? Toi en no de ki Rohingya koum olla bóliyóre kessú maincé Malaysia decót maincé óiya noya ze niki hoddé asé, endilla hoddé hoilé yó Rohingya koumor hémayotor mazé Rohingya koum olla hámdordi dahá diyó endilla beci asé. Yar bade beci hoilé beci important hotá óilo de kiyán hoilé, decóitta public ókkole ziyán hobo houk goi, decór ze niki official hókumot government asé, governmentor bútore montiri ókkol goli giyé goi, yar bade immigration ho, police ho, endilla aró dhoilla bodhoilla ze niki hókumotor agencies ókkol asé de asé, ítara yó goli giyé goi. Ítarar torfóttu Rohingya koumor mukálek endilla honó kisimor Rohingya koumottú duk lage de endilla honó hotá no hoór, kessú no gorér. Toi arekkán hotá yían buzá foribó de, Malaysiar prodhan montri Dato Sri Anwar Ibrahimor torfóttu, Malaysiar Home Ministeror torfóttu, ar Malaysiar zibá niki immigrationor zibá niki chief asé, pulicor chief asé, ítarar torfóttu elan goijjé de asé. Malaysia decót maincé complain zananor zoriya wa. Yáni Malaysia decór mazé baár decót beci manúic ókkole ai baade visa ókkol, mani tourist hísabe aiyér, yáto hamor visa loi aiyér, ze honó kisimor aibo aiyók. Ai baade Malaysia decór mazé dhoilla bodhoilla business ókkol gorér, ze niki gair kanuni. Buijjó niya? Toi yar baade aró dhoilla bodhoilla Malaysia decót maincé gorí faredde ham ókkol endilla baár decót maincé ki gorér, ínoré control gorér. Toi hókumotor hañsé zehón ítara public ókkole giya complain zanar, toi hókumotor torfóttu elan goijjé Malaysiar prodhan montri toi de Malaysiar ze honó zagat, fura Malaysiar mazé, buijjó né, gair kanuni bica kina ze honó ki gorédde asé, activity ókkol gorédde asé, ínor uore zaiyóre kanuni karwai goríbolla. Buijjó né? Te hísabe hókumotor hamot, hókumotor torfóttu gorá foribó, duniyar mazé ze honó decór mazé hókumot bone de, yar baade police, immigration endilla ze honó kisimor ítara bone de, ítarar ek lombor duty óilo de dec yíanoré hefazot gorón, dec yíanor ze niki public ókkolor formadari gorón, buijjó né? Ítarar zimmadari ítara adai gorón, hoddé hoilé yíanoré honókiye hosúri dibar nái, buijjó niya? Toi ei hísabe ehón soledde time mazé endilla beci zaga ókkol mazé bica kina gorédde zaga mazé operation soler, baade endilla manúic ókkole ham horos gorédde, building ot óite, endilla ze honó rasta foiçá zaga ba zaga mazé JPG óite, buijjó né? Toi ei hísabe ín operation ókkol beci hoilé beci soler. Zínor mazé Rohingya koum de bazer de bazer, ódode oinno decót bazer. Ítara honó Rohingya koumoré target goríyore gorédde endilla no. Baár decót manúic hísabe bekkúnolla gorér. Buijjó né? Kanuni zibá asé íba basi zargói, bekanuni zibá asé de asé íba basi zargói. Te hísabe ziín niki añára tuáñra specially Malaysiar mazé cycle solai de ítara yó kanuni no, gari solai de ítara yó kanuni no, business gorí de ín yó kanuni no, ham horos gorí de ín yó de honó kanuni no. Buijjó né? Yar baade yó ham horos gorá zibá asé de asé íba thík asé, dhíkka bad do. Lekin bica kina de gari gura cycle taikel solai de ziín niki asé, añárattú sóiyi official document ó nái, ar sóiyi official license ó nái. Te hísabe gari solaibar, cycle solaibar, business goríbar license ó nái. Te hísabe añára gair kanuni ói zargói e time ot. Te e time ot hókumote zodi kanuni karwai gorédde hoilé ere honó hosúri dibar ó nái. Buijjó niya? Te yar baade ar kissú social media mazé hodún molai zobanor mazé video banai baade óiya noiya ede híta maincóre tuáñra hoitó sodde. Añí hoi fari tuáñra zetará molai zobanot ók, Ingreji zobanot ók, ze ziyán zano eriya video banaiyóre añára Rohingya koumor mukálek ziín niki hoddé asé, íinoré tuáñra sóiyi gán buzáibolla sodde yían añí hoi fari, honikka hóraf óidde no. Lekin añára hoitó saide ekkán, hotá yíanor murad ói zagói de arekkán. Buzí faillá niya? Malaysiar mazé bicí furan furan manúic ókkol asé, Molai zuban ore bála gorí fori liki zane de, yáto zuban hoi fare de, ítara uddá nohó sole de thaim inor mazé. Kiyólla nohó de, añára cótkara 90 noman sóiyi gorí hotá hoi, ekkán zodi golti hotá hoi den hoilé, buzó niya, than no hoiyóre, toi zetará fitna gore yá asé, 1 sekend ziyán niki asé de asé, yíanoré haçi loiyóre 99 sekendoré dhíka rakí, 1 sekend yían loiyóre thana thani goríbo, ar dhoilla bodhoilla lekí diyóre, buzó né? Te etolla zetará fitna goitto saá de asé, ítararé moka banai no don, yían bicí zoruri. Buzó niya? Toi añára zehón dec sóra, hók sóra, rait sóra, añárattu kessú nai. Añárattu zodi gairot dahá foré den hoddé hoilé, ek lombor mazé añárar nizor zominot, nizor decor mazé gairot dahá foribó de kiyólla. Añárattu gairot daháibolla moka asé de yó añárar decor mazé, foriyar decor mazé gairot daháibolla buliyóre honó moka nai kiyólla. Foriyar decor mazé añára dáiyore nizor decottu zulum háiyore, bordac goríyore, sáhara loibolla, basíbolla, nizor fuaindóre basaibolla, yáto ar kessú tiañ foicá hamaibolla, ze ziyán loi aiccé re, ato no dóri fua no forer, yían olla aiccé de. Buzó niya? Te hísabe lekin añára especially Rohingya hoóde koum ibá, entole refugee card ola yáto kessú sóra. Buzó né? Te onora hoi faro refugee card ziyán niki asé, yían loiyóre Malaysia dec hoóde yíanor mazé na ham goríbar ijazot asé, na gari solaibar ijazot asé, na cycle solaibar, ze honó kessúr ijazot nai. Yar bade yó ham horos gorí den hoilé honó building or mazé e decor hókumote luwat faile yó, oi tui yíanor card zodi yían loi gorí no fare, ar bumikká no goris. En hoiyóre nosiyot gorí duñrai didi. Buzó niya? Honíkkare dóri loi zaile yó, ek háfta dui háfta rakíyore ódode, sói document faile duñrai di féle ódode. Buzó niya? Te añárar yían raham gorí ruwa, yían bicí zoruri. Buzó né? Gari solon, cycle solon, business goron, yían zoruri de no. Buzó né? Nize ham horos gorí, ziyán gorí fari, yían gorí, nize adde, nizor fuain, ma bafore, feçe bate soli fara foredde hoódde yían bicí zoruri de. Buzó niya? Te ar TikTok or mazé hodún hún bodmaci goródde hodún Rohingya asé diya. E soledde thaim inor mazé uddúa maiyafuain loiyóre, morotfuain loiyóre, zoom video goríyore, háñsa mazak ókkol goródde diya, ar kessú maiyafuain loi doladoli goríyore video tulodde diya, dhoilla bodhoilla. Baziyal duniyar mazé tuáñra añdane hañdane kende duniyar kessú duniyar zeno bók goi, tuáñrattú honó effect no fore de né, enken mozat aicit asó tuáñra. Hé? Hás goríyore Malaysiar mazé hodún noiya noiya fuain aiccé diya 2020r baade, bekkúnore hoidde no sai abbar, buzó né? Kessú kessú fuain de tuáñra sáf borbad de félor Malaysia decóre. Buzó niya? Malaysiar mazé zeén furana Rohingya ókkol asé, ítara e dukké sukké ham horos goríyore honó boitta niza de nizor fuain hefazot sáte solibálla kucíc goré. 2020r baade hodún fuain aiccé diya Malaysiar uttor doin kessú no sino, mone zeén zeén mone hoó en goró tuáñra social media mazé. Yar baade ekkán kaátor habas fára dua nai, ezzonor beçi loi ar zonor dógoi tuáñra yá. Buzó niya? Kessú nai yá. E maiyafuain endilla kende hoi no fari. iPhone o buzó kuñre muti de, inor matá buri. Buzó né? Zare loiyóre dor ói de asé, maincé de laingar asé, nekara hoóde, e neki ítarattú na ekkán document asé, na Malaysiar uttor doin buzé, kessú no buzé. Buzó né? Ítara loiyóre zogói de dahá za, ar morotfuain ine tuáñra kiyólla goródde, loi zaiyóre gorí faribá de ki tuáñra in? Ar hodún faltu moloi, faltu mizzi ókkol asó yá, inore biyaiyó gorai de dahá za, uttor doin no saiyóre. Ar kessú ítarare neka surot banai de dahá za, kessú tiañ faibolla buliyóre. Ítara ze niki neka surot banai de asé, ítarar ze niki neka óiye de asé, yían ki halali rasta loi, ki harami rasta loi, yíano no so. Faille baziyal in bondo goró na. Malaysiar mazé edgún añára zedgún horkot ókkol gorí de asé, ezzonor beçi loi ezzonor dá dhoilla bodhoilla. E fottí ekkán report Malaysiar fulicor, balai fulicor mazé in, fottí ekkán uçé in, serang ókkol in uçé, report ókkol in uçé, ítara hoi fare. Buzó niya? Toi in bála ham no, Malaysia decíte maincé, oinno oinno decíte maincé ham in no goré, ezzonor beçi loi ezzone dá, ítare loi endite gorá, uitare loi ite endilla gorá, in no goré. Buzó né? Honó ekkán uggúa maiyafua morotfor zindigi mazé zodi ítara cúndor gorí táki no fare, den hoddé hoilé, te ítara sira siri ói baade, sara sari ói baade, endilla gorí gorí biya goré de. Buzó né? Añí tuáñrare hoóm, tuñí musolman né, tuñí musolman hoddé hoilé, uggúa maiyafua morotfua ítara beça beçi, beçaye zodi beçire sári félai, en hoddé hoilé uddúa foron tuñí biya gorí no faribá. Maiyafua íbattú age iddot fura gorá foribó. Íbar iddot fura ói baade íbaye biya gorí faribó de. Yá tuáñra ki gorór? Ek fuar ma, dui fuar ma, tin fuar ma, yáto beçi sára, beça sára maiyafua uggúa Bormattú Bangladecóttu duk fai hoiyóre Malaysiar mazé aiccó, ek háfta no, ek mac no, dór goi de ar zonor beçi ain. Buzó né? In bála ham no, insanor ham no. Buzí faijjó né? Aziya yíanolla buliyóre añára Rohingya koume endilla goríyóre zillot ocántir mazé así de, Allar laánot, buzó né, musibot añárar uore aidde bar bar in. Buzó né? In bála ham no. Ezzonor nekar beçi uggúa ar zone dór goi de, keéngorí biya gorí farór, in biya gorí no fare, córiyot motafe. Buzó né? Biya gorai diye no fare. Buzó né? Beçaye be sári félaiye de, en hoddé hoilé uddúa maiyafua íbattú uggúa zibá niki iddotor thaim asé, iddot íba fura ói baade biya gorí faribó de. Buzó né? Te aziya añárattú haram halal kissú foriso asé né tuáñra? Tañre etolla bóli bazi ól, sóiyi rastar mazé aibálla bóli ore kucíc goró. Buijjó né, añí nize honó bec buzóiya hoiddé no. Toi añí ziín niki tuáñrare hoiddé así, iín aksoriyot hámica maincé añáre hoiyóre aiyé, háfes sáb fólana zagat endilla óiye, dosana zagat endilla óiye, tuáñra hóbora hóbori tuló, tuáñrar Facebook badda, YouTube badda, te tuáñra tulíle lak lak maincé saá, te añára honó uttor dóin no buzí endilla endilla ór, iínor babote honá faille añárar koum ekká buzók, buijjó né? Toi maincé ziyán hoódde asé, yían onorare añí buzái diyar, ar kessú ziín dekír iín hoiddé. Háir, Allah añárar koumoré hefazot gorók, sóiyi rastar mazé solibálla Allah añárare toufik douk. Háir, assalamu alaikum.